Kuphupha udoba tifish siyakwamukela embukeli ekhasini lemaphupho. Leli phupho lingabika inhlanhla netibusiso ngoba kubamba tinhlanti ephushweni kungasho inhlanhla noma tibusiso letitako empilweni yakho njengemali noma litfuba lelitsite noma tindzaba letimnandzi. Kantsi-ke ngalesinye sikhatsi Tinhlanti tingamela ematfuba lamasha. Uma ngabe utibamba titinyenti noma titikhulu kusho ematfuba lamahle latako. Kantsi nangabe uyatibamba letinhlanti noma inhlanti bese iyakuphunyukela esandleni sakho. Loku kubika kutsi uyashiyeka empilweni ngetematfuba Matfuba akho akulahlekela endleleni. Siyabonga mbukeli ngesikhathi sakho. Ungakhohlwa usilandzela ekhasini lethu laka-Facebook la sitawube silichaza khona kabanti leliphupho. Liphupho lakho ungalishiya khona sikuphendvula ngekushesha. Moya nemaphupho, i-link ikhona ku-bio.